Ngithanda ukulamukela lonke namhlanje ngaleli thuba. Mbonga iNkosi, Nkosi yamazulu, esiphe leli thuba ukuthi ke sibonane. Ngiyakwazi ukuthi lizambona o liyangibona, mina abanye ngingababoni lapho elikhona. Abanye lisemasimini, abanye lisezibhoraneni, abanye lisenkomeni. We are in so many different places. I want to welcome each one of you. Ngithanda ukulamukela namhlanje ngaleli thuba. Sigobe namakhanda. Jehova wamabandla, siyabonga ukuhlangana njengabantu abakho. Sibonga umsa wakho, sibonga uthando lwakho. Sibonga njalo ukusipha leli thuba ukuthi ke sixoxe ngesilungu esithi ngama-salvation issues, ama-issues aqondene lokusindiswa kwethu. Kwangathi i-presence yakho ingaba lathi ngoJesu Kristu inkosi yethu, siyakhuleka, amen. Ngiyalamukela njalo. Namhlanje ngikhethe ukukhuluma ngetopic ejwayeleke kakhulu. Jwayeleke whether ngumuntu okholwayo, ngumuntu ongakholwayo, ngumuntu owazi inkosi, but everybody knows about the state of the dead. Ukuthi abafileyo, kulabantu abafayo. IBhayibhili lithi wonke ophilayo uyakwazi ukuthi uzakufa. Yona le point, it's very clear. Wothani ngibali njalo nge-state of the dead, ukuthi abafileyo, kuMshumayeli 9 verse ngu-5 lo 6. I'll read one or two words from there. Chapter 9, Mshumayeli. Okay, I got it now, sengiyitholile. Uvesi ngu-5 ithi yona, "For the living know they will die." Abaphilayo bayakwazi ukuthi bazakufa, "but the dead know nothing." A very clear point ukuthi abafileyo abasazi lutho. They have no further reward, abasela sabelo entweni eqondene labaphilayo, lokukhunjulwa kwabo akusekho. Ungaya kuverse 6, ithi yona, "Their love, their hate, their jealousy have long since vanished." Nyanilalele sihlobo, benzama ukukhumbula into enyanga izibona. Yafica iprogram yezimfa, "Please rest in peace." Umuntu usefelwe ngunina, sefelwe ngunina, sefelwe ngumntanakhe, "Please rest in peace." In many programs you will find this kulotshiwe. Ngake ngaparticipate ekudrawing iprogram, sayilungisa, sayilungisa, saze sayiqeda, sayigqiba. Ithe isiprintiwe, uma printer wabona ngathi kusilele, wabhala ngaphansi ngama bold letters, wathi, "Please rest in peace." Isiprintiwe, isidistributwa laphana, you can't even change it. What's wrong with that? Kuyini okuwrong khonapho? "Please rest in peace" yena lwana has got a problem. You are talking to umuntu iBhayibheli ethi akasazi lutho, lokukhunjulwa kwakhe akusekho, le memory yakhe, ukukhunjulwa, lokukhunjulwa kwakhe akusekho. IBhayibheli lithi usezithulele. Another word I often meet, elinye igama endihlala ndihlangana lalo nxa kufika ku-state of the dead, cela limvumele ngikhangele lapha. Besixoxa lomunye lapha, uyezwa kuthiwa, "May his soul rest in eternal peace." Esala uzibuza ukuthi kade bebhala lama amabala, bekuchunyayelwa la last week, kuye kwachunyayelwa nge-state of the dead, but now lokhu ebhala, "May his soul." rest in peace. May her soul rest in peace. Ufice prominent believers in the Lord from various denominations, including Adventists. Uyafica kulotshwe ngaleyo ndlela. Uzofica kokunye kulotshwe, "He has been transported to glory." My mom has been transported to glory. Ufica umuntu ekukholwa khonokho. I remember we were at a funeral one time. This person says, "Ah, ubhuti wami, ubhuti wami," akhala akhale khonapha, akhale, "Ubhuti wami." Abephinde sina, "But no, he is with Jesus. Yeah, then why should I cry? He has been transported to glory." Is that true? We are looking at that today. Enye itheory ithi yona he has departed. Udeparte waya ngaphi? Kodwa ngesintu nxa kuthiwa usesitshile, it's known ukuthi akasekho. Akasekho, uye ngaphi? Abanye sebegcwalisa nge-wrong phraseology. Sizayibuyelela umtshumayeli naye, sizwe ukuthi iphendula njani imibuzo yona lesingayo. He is now in a better place. Yazi kungikhumbuzani, I was pastoring, kwakungo-1976. Angizukuqamba, awothi ngiqambe, abantu sebazilalela, and it's a long time, it's close to 50 years now. Ngifika ekiosk, isitimela sisanda ukusuka. Ubaba lo ubezama ukugada, wehle esitimeleni ukuthi athenge ama-bottles awama-minerals ukuthi uzahambe nathi siya koBulawayo. Isitimela sahle sathi gudlu, sahamba, yena wawa, waphosa wawela ngaphandle. Ngimfica uthithibele, uthena, "Pastor, pastor, phose ngafa, pastor. So kutsho ukuthi ngabe sengisezulwini?" Useginqile khona. Then I'm saying to myself, nxa ngabe ususezulwini, anti ngabe everything is okay with you? Anyway, angimphendulanga that way. I just felt sorry for him, ukuthi umuntu uyacabanga ukuthi hayi, nxa umuntu esefile useku-better place. Enye ithi yona the Lord picked him as a flower for his garden, usehambile, usekhonale. But let's go back to umchumayeli. I want to read it with a lot of emphasis. Umchumayeli 9, ivesi ngeka 5: "For the living know that they will die." This is a fact of life. Ophilayo, noma engubani, noma engumuntu obusa umhlaba wonke lo, noma efunde wafika ngaphi, noma engumuntu ohlezi emakhaya, noma engumuntu ohlezi edrobheni, noma eyisihlakaniphi, iBhayibhili iyasitshela ukuthi umuntu wonke ophilayo uyakwazi ukuthi uza kufa. I'm bringing this for a reason, ukuthi nxa usazi ukuthi uzakufa, what are you doing about it? Wenzani ngakho? Iye phambili, izama ukusichasisela, ithi the dead know nothing. Ngizama ukulikhuthaza sihlobo ukuthi lapho esikhona, nxa uchiwe ngumzali, chiwe ngugogo, a loving grandmother, a loving grandfather, nxa eselele, iBhayibhili ithi usethule, akasazi lutho. But kulento esilelayo la, nxa ethula, ecitsha, ese ephela ukuphefumula, what preparation has he made? Isingisa kusihlabelelo, isahluko ngu-90. Ungakhangela uverse 10 lo verse 12, zikhuluma about numbering our days, which is basically saying, sengile 30 years, what's my future? Nxa ngingafa, what is my destination? So bese ngilisa endinyaneni engithanda ukuthi siphathise. Umpostoli Paul usinika some very interesting thought, something to ponder, something to think about. Nxa uyikhangela kuchapter 4 verse 13 kusiya ku-16, ikhuluma about the coming of the Lord. Uyaphila, but kumele ukwazi ukuthi umhlaba esiphila kiwo, one day it's going to come to an end, whether uyafuna or awufuni. One day uzalala, kodwa one day uzavuka ethuneni. Okukhulu ukuthi uzavuka usiya kuluphi uhlangothi, olukaJesu kumbe olukaSathane? Umpostoli Paul lapho uzama ukuchasisa indaba leyo, uthi yena, "Brothers, bazalwane, angithandi ukuthi lingabi nakwazi ngabaleleyo, ngasebelele." Ubiza asebeziphumulele, asebefile, uthi balele, balindele umhla wokuphela. Senzadonsela emaphethelweni. Ngithanda indinyana le siyicazulule, isiphathise, sibe le understanding, ukwenzela ukuthi nxa ngizaphila umhlaba lo uzutshabalale, amphilele inkosi. Nxa ngiza kuphila umhlaba lo uzutshabalale, ngingaphilelanga inkosi, I must know my fate. Kumele ngikwazi ukuthi isiphetho sami kuyini. Iyaqhubeka lapho, uthi yena umpostoli Paul, uthi lingabi nakwazi ngabaleleyo, njalo beselidabuka njengalabo abangelathemba. Abesesithena, if we believe, nxa sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka, njengalokho uJesu Kristu uzabavusa kunye naye abalele enkosini. It's a very important promise. Ungaphambili isihlobo, ngizayibetha ngekhanda. Umpostoli Paul uzama ukuchasisa ukuthi prepare for your future, uyilungiselela usaphila. Maybe singabuyela kumchumayeli 9, siye kuverse 10. Mbona ngathi nxa ngingayichiya ngabe mphambanisile. Uverse 10 womchumayeli usinika very clearly ngasebelele. Uthi yena, "Whatever your hand finds to do, do it with all your might, for in the grave where you are going there is neither working nor planning." Amazwi are very clear. Nxa usufile kumbe uthethwe ngumfula, lapho lobele khona, that's the end. No more planning, no more thinking, no more living. Okwakho sokuphelile, kumbe ungcwatshiwe, kumbe uchisiwe, whatever has happened to you. But I would like to make a special invitation ukuthi lapho khona, nxa ukholwa i-state of the dead according to the Bible, ukuthi abafileyo bafela kuKristu, blessed are they. Abafileyo bafa bekhethe uKristu njengomsindisi wabo, blessed are they. Ngizakubeka enkosini namhlanje. Nxa ngigoqa le inkulumo, ngizakubeka enkosini. I will commit you to the Lord. And then nxa ubungakazi umkhetho uJesu Kristu, I want to invite you to choose the Lord as your personal savior. Umkhetho usaphila, umkhetho usacabanga, umkhethe ingqondo zisese sane and clean, ukuthi I choose the Lord as my personal savior. Kwangathi isihlobo esithandekayo singakhetha kabutsha, sazi ukuthi inkosi, yamakhosi izawubhubhisa lumhlaba ngenye imini. Kodwa nxa izobhubhisa lumhlaba, isindisa bonke abayikhethileyo. Kwangathi wena lami. Singaba abantu abakho abazakuya ekusindisweni. Indinyana iyatsho ithi yona babusisiwe abafayo befela enkosini ngokuba umbuso wabo, babusisiwe abafayo befela enkosini ngoba beza kubusiswa. Sizagoqa inkulumo yanamhlanje ngomthandazo ukuthi inkosi liphathise ukuthi usaphila so khetha inkosi, usaphila so sondela enkosini, usaphila so make a wise decision and live for the Lord. Asigobe namakhanda. Baba Nkosi elothando lomsa, namhlanje ngaleli thuba siyakubonga ukuthi usilethele what the Bible says about the state of the dead. Siyacela Nkosi elothando, kwangathi nxa sigoqa le inkulumo ingenza abakhetha inkosi kudala, abaphilela uJesu Kristu, baqine ekukholweni. Kuzothi inkosi elothando labo abangakamkhethi bakwazi ukuthi kulama consequences akho ukungakhethi inkosi. The better way is to choose the Lord usaphila. NgoJesu Kristu inkosi yethu sakhuleka, amen.